Mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala ka namo, dili mo kami tugyan sa panulay, nanualwa sa kami sa kadautan. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos mo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong anak nakapalingon. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa bambungas tiyan mga si Jesus. Himaya Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimaya ka Maria, sa anak mo sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, sa iyo kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dadang tanang kalang sa purgatorio at sa langit. Ilabi na kadto na kinahanglan sa Jesus ng paluyo buwan ng